Non nangkeleji Thangthang tarik 15 pen tarik 19, Karbi Youth Festival ingdeng 51. Laso ketalonji aphan neli ahin pen ta hirjume pajirlo, Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat, lapen ke Karbi Anglong pen angtan kedo akorte ingjir Karbi arat aphan ta neli ahin pen hirjume pajirlo. Hemphu Mukrang Phir Asingja Arnam hirjume hangpisi neli ahin pen ta puthot hirjume pajirlo. Lapen ke la alongtin KCS zone pen nangchetongdunji akorte ingjir atum aphan ta mephun pet met pen nangchetong thekji aphan choningrilo.